Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 15 tarík Novembor 2024. Ónorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Rohingya hotár ekkán hotá are, hoda hala ragile, bala raza, ransi ragile, funsi raza hoódde, yián óilde hóraf hotá no, buzíbar bicóy. Hotá hóraf no, buzónot mazé cis yián bicí zoruri. Mog ókkole zeddúr ham no, héddúr acting gorér. Keén? Zeddúr ham no, héddúr Mog ókkole acting gorér. Lekin tuñí loi, añí loi, añárar bekkún eriya cúndor gorí acting gorí zaintam, ham óito. Endilla ekkán lage. Moge acting gorédde yián cis ki, kini gorí híntu buzáiyum. Toh, fóti bekkín zorurot ekkán no. Ekkán loiyóre honó ham no. Ezzon loi, ekkán loi honó ham no. Guñça community ya tuáñr somazor mazé zendilla somaz mozin bekkún zorurot. Kiyólla zodi bana lana kaya fuakkol asé de óile politics goróiya nai de óile ham nai. Ek zator bonduk asé de óile urai mari no fare de, héndilla bonduk nai de óile, lana nai de óile ham nai. Bana moloi asé de óile, mastor nai de óile, yó ham nai. Kiyá? Bekkún ladde fóti. Guñça community fóti ta gore. Borna muckil asé. Moge so, acting kengori gorer hoódde cis yiánore kini gori funaile. Aijja takriban bout deri ór. Fottí uggúa media wala ítara foicá di fare, foicá sára to honikiyé kiccú no tule, no gore. Ítara ya nize dase koum hísabe tani loi fare. Tóile Rohingya koumottí, fóti fóti hoilé Rohingya koumottí na koumi dorot na foicá uggúa nai. Koumi dorot na foicá uggúa nai. Imandar óile gorór hozona ham. Morile de yián moot lamba enko, dure enko kiyá, íte moribar position ot nai de. Long, lamba time híte duniyait mazé kuaicca gori hoinna. Moot aiccé hayat furai giyói, bahadur de morinna no. Bahadur de morinna no. Moge ki acting gorer hoódde, yián buzo. Aijjar BBC mazé report zanadde, hítarar media ókkole report zin zana. Uggúa Mribongor MP, U Pe Sing hoódde híba ítarar dase duniyai loi lobi goríbolla MP wa ítare raikké ere. Media ókkole aksar issa tattú fusár gore, uitara iye dase, añára do hode in ubattú fusár gore en hoile ibare ekkain gori de. Kiyá? Duniyai loi matoinna ezzon, añárattú de zon zon. Ke? Zar zar gáte te maton, community banon, kiccú hasel goron. Saiyó ya. Ujatte duniyai loi matoinna hozon, ezzon, hode añárattú matoinna uggúa raikki. Mog bagi ella buliyóre matoinna uggúa raikki, matoinna íba hon, oto hode u folana. Kainsuga do asé de asé, Kainsugare fazza hísabe raikké de, uite de politics original, ite de uggúa hé group or, uite politician hísabe tiyari. Hono group-e media loi hotá hoó buli, ítar loi oro hoór hotá. Añára hoçé. Añárattú zon zon. Uitar motolob dec, añár motolob kiccú honikiyótta hasel goró. Mogor motolob ki? Dec. Añár motolob ki? Uggúa community banai, uggúa honókkan héndilla kessú banai, system banai, organize banai, añárattu welfare asé, añárattu uin asé, añárattu Liberation Party-r hotá no hoibó. Mani añára maramarir part mazé nai, añára uggúa mani system goríyore, añára duniyai loi uggúa endilla. Aksar issá e Rohingya welfare beci kule, yani ki modotgaror part. Tuáñra añárare modot goró, añára koumore modot gorí. Kiyá endilla koumottú modotgar beci táke? Duni part solil eriya. Kiyólla Rohingya koum dukkót beci, to dukki inore foto toto mariyore daháile, in itarar website tulile, itarar website ibar mazé de asé, dui ekzone ikká dikká zai zaiyore website or habas tabas bari diyaile, message ókkol ikká ikká foóñsai dile, te Ingraz ókkole híba saile, in hoçé dibo de, beggún Ingrazor no, itarattú hodún welfare, sasatka gore de hodún manúic asé itarattú. Honti company ókkolottú wagaira wagaira, de asé din háre de hítara beggún thani loi zaiyore hítarare ki gore? Hítara ekkán zagar mazé añára tuáñra eçé donation goró, hórat zakat do, añára maincóttu iman loi aiyí. Kengori ore ana za, iman loi aiyí. To iba iye de asé, ítara de asé en hoó. To en hoó de óile, ehón, ítara Itarar mora sira, haça fara, habosin, itara óre tule. Hoçé tule? Itarar website or mazé tule. Tuliyore in itarar message gori de, hoó de sai aijja tinnó moijje. Iba biyaraimma de hon niya. Hodún biyaraimmar thikana udda nai. Ibar foto loiyore thiañ lodde, thikana udda nai. Mogor Rohingya hotá hoór, dhoilla dhoilla, óite fai uggúare tin dhoilla gorí foto maijjé baneri. Hé. Ta añárar motolob hoçé, maincóttu kiccú hásel goró. Añára gommikká cúndor no dekí, zuk gorí háiyo no fari, ki cúndor no dekí hoódde, añára decór mazé miyal duwal manúic cúndor bou hozon no faiyé. Etolla lal dekíle buro óile buro goi, zairgoi. Othoba to añárar decór mazé hána fina loi beci tonkis. Tonkis motolob, bátte fa de fa, kura mura hodin hafta macot mazé gusso, hoñtte luçi fati aile ebbar hái faridde. Na lal beçi aile oppai, na, dase, gusso musso aine loire zut gori hái faridde. Duniyanor obab. Ar foisa te nai de nai. Din mozuri ham goille, ekkán farar mazé 1000 gór táile cánti gori soli fare de. Cánti, mani, tar ginte soli fare de 10 gór. 500 gór táile tar ginte soli fare de 10 gór. Foisa ala asé de tin gór. Foisa ala asé de tin gór ya fañs gór. Tar ginte milai zulai soli farile noile 20 góre soli fare de. Baki beggín sóore bouwar mazé gorib zindigir mazé solar de. To foisa hode hínolla iman besi falaibo. Foisa hode hínolla ki goribo de? Iman besi falaibo. Apki houwan añára ucce de decólla duñrer. Etolla híte politician intu gorer. Itarar community decólla duñrer. Etolla híte itara community tiyaiye marilla duñrer. Donation gujjat gorer. Añárattu saiyo. Hé. To añárar zon zon community, zon zon organize, zon zon website, zon zon de asé family, family héndilla bandi bandi, welfare ókkol bandi bandi ar. To hoite añára ki ki no dekí, beçi óile lal beça no dekí, lal beça óile lal beçi no dekí. To táile duni zon obabot, beçaiye faileyó lal beçi loi zargoi, beçiye faileyó lal beça loi zargoi. Nai. Foila lombor mazé hána, decót, hintu Bungalot aiccí, hintu Malaysia gi, hintu eçe aiccí, hintu oçe gi, eçe bekkúa obabor mazé zaiyóre oçe. Foisa marra no dekí hoile sole. No dekí hoile sole. Kiyá? Ettór ekkán kek zodi 130 dollar, 300 dollar di maincé hádde óile, ettór ekkán kek. Tóile añára foisa dekí hoile 300 dollar di 6 mac háa foré Arkanor mazé. Etolla buliyóre añára e tiniyan ciz dekíle, ziyántu fare yíantu nize hásil goittó sai. Lal beçi, rizik, hána ar yá thiañ. Alhamdulillah, añár zeb boro. gura Rohingya koumottú uggúa billion deikkó né? Billion, billion foicá asé, en hoddé endilla uggúa asé né? Lisot. Sámmottí 10, 20, 50 bosór baade hoi no fari. Gura koumottí, gura koumottí. Tó añára inor beci obabot, tó añára zaga zaga zaiyóre, nam uán di, añára Rohingya mozlum, dase añára, dase woton tuaidde, te eçe manúic ókkol endilla duk fai, ítaralla kessú hána fina lager, iín do tuáñra. Organization ókkolot mazé zai zaiyóre, zeçe welfare ókkol asé, eçe eçe di diyóre. Gura duniyaire bezar gorí félaiye koume. Eçe bout zone endilla, ezzone, hudunnu fonna loi duñredde, ítara iye endilla. Fonna, hudunnu fonna farar, tonna farar hoór de no niya, ítara iye hoóde, fonnar kitab hín loi, añára ettú edún manúic asé, añárattú fonna nai, añára fonna banaiyí, eto bosór baade fonna banaiyí. Koum boinné de, 7000 bosór age fonna banaiye de, aijjó 2-3 mac ódde, héçe kaida neille de. Hodune híkkat soler, hoóde kaida lota asé, baki uinna internetor mazé borir. Har har hotá hoi no fare, miyai juaiyore, bori diyore, híti gua kuliyore, hoóde añárattú fonna banaibálla community r mazé kam, koumore kamiyab goráibálla edún lager buli hoi, híti gua sulaiyore intu loi, ítar gua, ítar kessú dile dile, no dile ítar. Ítar gua íte. Kiyá? Añára no dekí de thiañ, no dekí de cúndor, no dekí de hána fina beci, e tin iyanottu. Tutule, to iín dile añárare dua gorí hána dile barai loi zaigói fare. Tura gorí thiañ dile kini loi zaigói fare. Ekká gorí lal zodi engori ranor kuna taniyore lal sai daháile iyanor mazé YouTube ot dekíle mottor ol mari di. Iyar mazé kessú dahá bebala hále ki bái kessú noyo dahá, thaim man borbad. Uthi ki gorer? Moiggaye. Thaim ore. Ite gorí no faillo, acting gorer. Ehón itar uzu zai. Ite acting ki gorer? Añára kintu ikká lagi giyói. Thiañ cúndor hána no hái, no cúndor no dekí, thiañ no dekí. Zogói. Uite ki gorer? Moigga, ítattú de dec lagedde. Dec lagedde. Kain Suka hoódde hítar uggúa hoódde ibá, e bagir pazato, yani ki hotá hoiya. Yián hotá language or mazé endilla no hoiye, ar ekka hínsa gorí ore hoi diba hotá yián ore. E bagir pazat hoite, gal maroya. To, uite hoódde e bagir politician. Hon, U Pe Sing hoódde ite. Tin zagat, Aikkafot, Ainot, Mondu. Hoódde inore añára beci, beci zur dir. Inore añára beci zur dir, añára hoódde ze boitta fari, añára hoódde zaga inore jolditte joldi hoódde control gorí félai bolla. Hále ke ata hañse gile udda. Añára eçe Beram Fuk hoiyóre uggúa fuk asé. Beram Fuk. Beram Fuke ahár gore. Óine? O, íbaye fundotti kiri mariyóre. Ki mare de? Beram Fuke hána hade fundotti kiri mari. Beram Fuk uraile engur bi, bi, bi mate no niya. Uraile mate de no ne, cúna fukor dóil. To, cúna fuk hodin uini riwa. Zinikka fuk ho kiye kiye inore. To beram fuk uraile mate. To beram fukotti, dase fundotti uggúa gas cylinder asé. Ítattu kiccú háito mone hoile, ziyán háito mone ho, fuk tuk, fiyara tiyara kiccú háito, ítar honikka akromon, íte fit diyore, phut guriyore íba sári dibo. Ki sári dibo de? Gas íba. Íba endilla tez de, gondaiya 80 kilomitar sole. Science okkole hoódde. 70 kilomitar sole. Endilla tez. Íba marar maze, bas, íte ubare céc gori di, dui tin sair foijjal mariyore céc gori di. Ei Mog bagi, de asé, hoódde añára joldittú joldi, íba inor hoódde lofalaito sair. Hondin Aingor gáñthi asé de, íbar maze, íbare, Edinna kiyór kiyór hodún foto toto hodún BOB mazé daki tará kontrol gorí faijjé de héndilla hodún foto toto di beçai deikkám. Hóde añára Aingor gáñthire aikká foré tin goríbolla, hóde Mondure tin goríbolla añára beci kucíc gorír hóde. Lekin uite Borma ite de asé, enguriyóre berem fuke de asé, fondot tin gorí giya mare duwa, ges mare de, iba mariyóre ekkuare céc gorí de. Yar age hoilam, ekkana ekkana hoite hoite adot ói giyé hísabe hoidde re, hono buigyani de no, buigyani mani sainz de no, mari adot ói giyé hísabe wa. Toh, tel maribo hoilam injiring, bic maribo hoilam, marenne, pelin loi. Mok ferat zaga no faibo hoilam. Kiyá no faibo de? Duniyaittú duwa koum beci tokolifot fori giyói, uggúa Israil, uggúa Mok. Uggúa Israil, uggúa Mok. Táibolla zaga añzi zaibo ítarattú. Bout joldi, bout joldi. Ek halot ói zaibo. Hono duniyai tarare no gosibo. In beci takriban bosór 2 bosór óte hoi aiyé de. Ya kiyólla lorai iba óiyore duniyai tiyaiye hoi faijjó ya. Honnúa, Filistini olare maredde híba óiyore duniyai tiyaiye hoi faijjó de ki, inte ek gari ek pelin Raciar mazé ek pelin loiyore, pelin ekka, hodún Israil boriyore Raciar airportot foijjé. Loraiyore ze fila. Amerikar mazé endilla koum, Israili koumore no firedde, Jermanot, Amerikat, folonot, duniyar kuna kuna zeçé deké héçe. Dui sair fañs zon Israili deikké motte fila cúru. Daikul no ba. Toh, ítara zaga Israilot nai. Kiyá nai de, Israil hoóde híyanore de asé duniyar musolmanor target. Ar no. Ki? Duniyar musolmanor target. Toi, ítara zaga héçe yó nai, mor, hono duniyair mazé zodi kei beci, de asé, maincór dilor mazé zehér aigiyói. Zehér iba neeliyore aite, de asé 20-70 bosór, 100 bosór laibo, héto din óite ítara beci homi zaibo goi furaiyore. Homi zaibo goi. Toh, de asé einla halot hóraf óiye de, óibo de héndilla ekkán, ítara yó zane. Ítara yó zane. Hé, buliyore, de asé, Trump raza ziba aiccé, ibar partnership business or mazé hare golaiye. Elon Musk hoódde zette niki, Elon Musk hoór uggúa, ítar nam, Elon Musk, ziba añárare cóbaka der, Google, YouTube, telefon, network, wagaira wagaira zin technology r uore, zin zin añárar átor mazé soler, mobile wagaira wagaira hóbor tobor sodde, in ítar átot. Íte banai de, íte goródde. Mane Google, Mogel wagaira wagaira, in beggín. Toh, íte ehón zaiyóre halloi bijje, te eggúa cókti ola, íte zaiyóre ar bijje halloi, Trump loi. Etolla, monti, beci kothin óit fare. Buddí edde zos bec kom. Buddí edde tez. Guccá bec kom asé. Ete? Apni, ya hoito saidde ki, aiccé de Mogor hotá, duwa koum ai zaibo goi. Eggúa Mog. Israil te hotá technology loiyóre maincóre tokolif mokolif di honó dile híkka basibolla kucíc goribo. Moge ki goribo? Bormaye zodi enguri berem fuke cylinder saijje fanguri enguri saredde óile tui endilla marer, ene hondilla marer, Bormar uzu aró 30 lana khai appe Bormar uzu roiye. Hoçé, te bum ókkolor bútore. Añára nize hoidde tuáñra Bormar uzu firo, Min Aung Hlaing or uzu firo. Hóde ita añárar maze Allar futta, Allar baiyor beçi guaye, kessú kosuri goijje, guccá óiye, maramari óiye, iba duñra di fare niki fuain suain asé de na, e hát gana bec kom óile, to beçiye zodi siri zargoi de óile zaiboi diri, lekin beça ókkole siri no hare, beci hom gori sirabo kiya, politics gori óile óile fuain suain faribolla hín raká fore, zo hái añára agi óile zai, boggo buli hoiye den gori raká fore, take den hoiye. Demak estemal gori roilo. Ki fuain dela lager? Ín hone falibo? Fuain ar sóiyi hone falibo? Oke na? Te la añárar maijje Rohingya ókkolore. Maijje diyan apna zagattu no mare no hor. Iyanore, system goribolla buliyore tumi ki goro? Ore zo. Yián uddaitto mone hoilé, yián ei douwa hare banaiye, Mogere, Moge Bormar átolloi maijje na, añára yó Bormar átolloi Mogore marim. Endilla torika zolti asmai no faro de óile, yiánor mazé ódodde Mog ai zaibo goi. Bormaye maroddottú tañárálla duit óiye de. Amma zodi Bormaye ar Borma hári zar goi de óile, Borma de háribar héinle imkaniya dahá no zar, gumra taráttu hókumot za gori. Hókumot gele ubai aiyóre sibi dóribo itarare ódode, hon noye. Ar uggúa aibo de, híba aiyóre sibi dóribo, iba añárar, iba hondilla goille, iba ki? Kiyá? Añára to hono, añára Rohingya ze ata táite Moge azad no faibo. Agar ze zodi military zodi hókumot bani giyói, NUG wala, oi tara, Aung San Suu tara ai giyói, agar ze tara aicce de óileyo, añárar hono tara ki gori no faribo? Añáralla buli ore hono duniyaiye dec iyanore sira gori di no faribo. Tañára to Mogor foti no táikke, Moge 1000 facility añárare dók goi. Tañárare Bormaye recognize goribo, e sulam mazé abbar. Koum ibare dóri lo, noóile dec uan zaibo. Tañárare hóde hítara recognize goribo, hítara bol dibo ódode. Hítara bol dibo ódode, to mazé añára ódode Bormare giya Mog inore mari farim. Kiyá Mog hóde cisiba óilde ki Bormaye, dase Mog hóde ba Bangladecot hóde uggúa Noakáilla ar uggúa Chatgaiya, Zourab. Hóde eri uggúa kálaibolla mockari goribolla hóde uggúa Noakáilla dikká ar uggúa Zourab dikká. Age Noakáillare céc goró. Ekkán hotár hotát mockari mikká gorí ar hóde eri uggúa. Yaiyo zodi uggúa Zourab dekíle, Mog dekíle, Mog age mari dibo, Zourab no mari Bormai. Kiyá, eddur izzot foóñsai félaiye de, Borma koumor, Borma sorkaror gura koumtiyar Moge. Ene, to aijja hoçé giyói, hín firi ore abar tará firi ore aigiyói. To cisínore kiyal goró, hítara zibá niki maijjé, aiyór mazé añára bicí marir, ibá ek thiañ. Diyam fothú, hono mikká zaiyóre te, fothú mari loiyóre dagoi, hono mikká ere notiyar. Ere ítara hókumot goré de no, fothú mari loi dagoi de. Dagoi, fothú mari, to diyam fothú, tinnam fothú, ín ere salaibo aijja, ere maijjé añára edún bonduk faiyí, aijja ore maijjé edún bonduk faiyí. Ín acting. Etolla hoidde bái, kom se kom mari no faror, dhai bandi bandi acting óile goró. Zoñlot no maijjó. Zoñlot maronor hono zorur nai, zoñlot no maijjó. Dhai bandi bandi acting óile goró. Mari no faror deri, mafi muckila. Maror de yade, maronor ottór mazé video gorí no fare. Ar to maronor ottór video to gorí no fare, mari no faror. Acting goró, dhai bandi bandi fothú maram, Arkanore en goríyum, Mogore en goríyum, Olnare en goríyum, Tosonore en goríyum, muk to banda táibo. En goríyum, yó tará eddúrot así, uikká rait uggúa ekkanti fothú maijjé de, yián to azi zagói. Dóro ki tará? Ó, yián to uggúa zaiyóre dóñr gorí fothú maijjé de, lamba gorí 20-50 zon, 100 zon miliyóre uggúa fothú maijjé de, en ten goró de, mane tuáñra bicí lockor aiccó de endilla. Há? Tuáñra bicí manúic dol óiyo, 100, 200, 300 manúic uggúa dol óiyore, añára aijja ere hamla goríbolla zaidde, endilla uggúa hóbor fai, folna zagat zaidde. Filai lori giyói. Hó ki no? Añára folna zagat zaidde, endilla goríbolla, ibá aijja en goríyum. Ibá do acting, acting zare hoiye acting, ín goró. Filai lori zagói. Moge mone hoilé hítarattú zodi dóñr attempt un táile udda. Ar uggúa Moge zodi abbaile en hoiye, itar gudail. Itar gudail. Ó bazi ókkol, more bicí maredde, ó, ar uggúa Moge zodi hítare, ar uggúa Mog guzoredde yián te fúinne. Itar gudail. Hétolla, tuáñrattú ze honó surotor mazé Mog, Mogor awaz. Ó bazi ókkol, añáráre maredde hoódde, abbaile en hoódde, cisi añáre Mogor hanot foóñse bang gorá foribó. Dahá foribó. Ar tuáñra Mog dóro, Mog maro, Mog. Hítarar awaz. Tuáñrattú video diya no forer. Hítarar awaz. Guzoredde yíanor awaz. Tuáñra awaz do na, guzoredde yíanor awaz. Hín zettót zaga zaga nocor óibo, Ítara hé durot uddá filai lori zaibi. Ítara zan dóiya no, moille kissú no fa, dainso. Ítara yó hoi fare kissú no fa diya. Allah jazakallah khair, Allah tuáñrare rahmot gorouk. Baki, incállah, funile tunile ikká tikká, hoñsai toñsai dibai diri, hát gana faile ri. Allah bekkúnore toufik douk, buzibálla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.